Dúléim na guise le thuirtig an late-late show. Dacar a haulú go bhfuil cedibli an a díag a fahárn ó hánig Ryan Tuberty a gorbachtar Pat Kenny i gahír an lahidóra don dara clár cainte is sinar daun. Is cod do glú agus den each na tíre é an late-late show, mas gán mar iad an traum agus éatrum. Tóisig an sail fólach go raibh a bhlianta orgán nar bhí géborn sa chahír, agus ba vinnig breis agus milún duine a fiachantir an glár. Ba chláir é a gataí fiachantir or go rivinnig a dascar alagar na seachtana as. Bhaid an téile bh nnéag bhlianta born, agus dáidig le céad a tobardín 2009 breis is 10.6 milún duine a bhela. Dimig sin agus tháinig seo háfach. Tá scaipe na milnéon taca ar an loch fiachna le linn Ray Tubbs. Guile agus nósan an loch fiachna a raibh ó bhán. Seintóirí agus síomhanna sruthaithe a chuntáil a chuda ar Grand Old Dame Chánach Brook. Cúpla seachtain óhin ní ra bheadh suas le 3,600 duine ar an meán a fiachantar i glár. Tán bhríse an teanach náthaimh i ngluaiseacht bhuilithe.